Compreninte che li estis captito en malgranda, malgioia, cae grisa carcero, la flava persono suferis longan dauron de grava deprimo. Li lasis sin fali sur la liteton, cae restis cusciante ciel cadavro dum quelcae horoi. Sed homo ne povas senfine resti senfara. Do la captito elstaris, sidigis de nove sur la randon de la liteto, cae finfine starigis. Li iris alla fenestro, cicase fenestro estas svelparola vorto, char temas pri simpla luco cun tridicae stangoi. La flava captito attente rigardis la geometrian peisagion. Eble gi elvocas nenion por vi, sed la flavulo tui reconis rondon de azimutoi numeritai po decoi da gradoi, cae la bluan sagon de la axo de la ipsilonoi directantan al azimuto 36, tio estas al 360 gradoi, alivorte nordo. La flavulo rimarcis che ancao la ombro de la dometo estis directita al nordo, cae li comprenis che lumo de quasau a suno devenis de sudo, ciel estus ie tagmezo sur la norda duonsfero de la reala homara planedo, sed shainis senduba alla flavulo che lia malliberejo ne appartenis al reala mondo. La flava captito vidis cion tion ci, malgrao la dicae stangoi ciui genis rigardadon, li tui pensis per tiu fi intellecta maniero, cae li mem miris pri tio. Li pensis, eble mi estas enuiga matematikisto, eble precise pro tio mi meritas esti enfermata en malliberejo. Poste, li turniĝis por vidi la pejzaĝon de la kontraŭa direkto, tio estas al la fundo de la karcero. Sed tiu malgaja vido senkuraĝigis lin, kaj por turni la dorson al ĝi, li elektis la plej simplan manieron. Li sidiĝis tien, deprimite, en angulon. Li pensis: ŝajnas, ke tiuj muroj, tiu liteto kaj tiu malgranda luko kun ties tri stangoj estas la ununura pejzaĝo, kiun mi vidos ĝis mia morto, esperante ke morto eblas ĉi tie. Li vidis tion kaj nenion pli? Eble ne. Ŝajnis, ke alia objekto estis lokita sub la liteto. La flavulo kliniĝis por rigardi pli atente, kaj baldaŭ genuis kaj eĉ rampis por kapti ĝin. Li metis ĝin sur la liteton. Ŝajnis, ke tiu rektangulo havas maldikan kovrilon kaj... Jes! Temis pri komputilo, kiu tuj ekis sian startigon. La flava kaptito sentis fortan optimismon reenirantan en li, kaj pensis: eble mi estas komputilisto? Jes, pripensante bone, mi kvazaŭ certas pri tio.